yehˇ k'oˆ a. Hk'a pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Chi hk'e teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ-oˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ hk'aw la ve nawˬ ve htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo g'a dawˇ tuˬ venˇbaˆ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw lo suhˍ tcuh kehˬ la. Caˇ leh nawˬ ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ ve k'oˆ piˇ g'a tuˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na huˉ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ hk'awˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga la tuˬ awˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lo tsuhˇ kuˬ tcuh kehˬ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˇ laˇ hk'aw nawˬ ve chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh, k'oˆ taˇ chiˇ aꞈ laˇ ve saˍ laꞈ te cha law k'o mawˇ ve kaꞈ shiˍ tuˬ ve le. Ngaˬ hui Caˇ laˇ Iˉ maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo, Caˇ liˇ liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo laˬ ve Sunday school hpawˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'awꞈ chi shinˉ yawˇ liꞈ hpu hpehˇ a ve, yawˇ kaꞈ jiˇ a leh k'ai k'oˆ laˇ ve teˇ kaꞈ nawˬ Sunday school hpawˇ shiˉ a yeˇ uiˍ ve hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ gaˬ laˇ chi k'awꞈ piˇ ve pa taw yawˇ kaꞈ leh kaꞈ gaˬ la ve, hk'a ve k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ bon leh tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ ve awˬ nyi htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ kaˉ-oˬ le, teˇ shaˍ daꞈ le chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ dawˇ nyi ve law k'o, daꞈ ve awˬ e awˬ lawn, awˬ e chi ve teˇ g'aˇ yonˍ tcuhˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, awˬ e chi ve teˇ g'aˇ taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ leh, yaꞈ nyi Sunday school ve awˬ nyi haꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˉ haꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve. Liꞈ hpu chi ve teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉlaˍkaˍnaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ awˬ Peˍneˍnaˆ leh Haˍnaˆ le. Peˍneˍnaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ yaˇ cawˬ ve, Haˍnaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ yaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a Iˉlaˍkaˍnaˆ k'oˆ ve yehˬ k'a chi ve chi G'uiˬsha haꞈ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw k'ai leh, G'uiˬsha k'oˆ taˇ tuˬ k'oˆ taˇ leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'o a chiˇ mvuh chehˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ yaˇ cawˬ leh, Haˍnaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ yaˇ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, yaˇ cawˬ a paˍ chi awˬ hk'e leh yaˇ maˇ cawˬ a paˍ fawˆ mehˍ piˇ ve le. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ leh yaˇ maˇ cawˬ law k'o hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ paˇ cawˬ ve chaw le k'o hk'aw hk'aˬ hk'e leh g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma hpehꞈ leh yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ law, nyi ma luˬ jaˇ taˇ dawˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha a loˍ oˇ hk'e cawˬ law k'o, oˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve le. Maˇ heˆ law k'o hk'e nyi ma luˬ jaˇ, maˇ hpehꞈ law maˇ heˆ law hk'e ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ la. G'uiˬsha a loˍ oˇ hk'e cawˬ ve a pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw yehˬ chi teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'e g'a mawˬ le. Yaˇ cawˬ a paˍ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ chi awˬ teˇ hkui sheˍ laˇ, taˇ dawˇ yaꞈ leh taˇ na yaꞈ. Liꞈ hpu hk'aw awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'oˆ hpehꞈ ve chi a pa taw leh, chi beuꞈ teˇ chi awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'oˆ maˇ yaꞈ ve chaw, awˬ paˇ chehˇ ve tawˆ k'oˆ mehˍ laˇ. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Cawˬ g'a ve chi ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Awˬ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi yaˇ cawˬ paˍ chaw, awˬ miˇ ma yaˇ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ, nyi ma maˇ sha tuˬ g'aˇ hteꞈ hkanˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ k'aw tuˬ ve te piˇ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaˍkoˆ ve awˬ lawn a ceh kaꞈ ngaˬ hui dawˇ a nyi le. Awˬ miˇ ma awˬ yaˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o hk'e leh Yaˍkoˆ chi awˬ liˇ a caˇ shaꞈ maˇ haꞈ, mehˆ nehˆ mvuhˇ cawˬ ve hk'e te k'o le. Yaꞈ hk'aˇ Laˍhkiˍlaˆ yawˇ haꞈ jaˇ ve, yaˇ pa taw G'uiˬsha chi Laˍhkiˍlaˆ yaˇ maˇ cawˬ tcuh, yaˇ maˇ cawˬ tcuh ve pa taw beuꞈ ve a, yehˬ k'a awˬ hk'aw hpiˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ daꞈ ve, chi pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e te ceh k'ai leh k'oˆ awˬ ceˬ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, awˬ hk'aw a chiˇ piˇ ve le yaˇ cawˬ a k'o hk'e te ceh cawˬ ceˬ ma yaˇ cawˬ laˇ k'o, oˇ ve awˬ shehˍ ma ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, oˇ hk'e te chiˇ piˇ daꞈ leh awˬ leh meuˇ Yaˍkoˆ awˬ miˇ ma awˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Pehˬ awˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, ha lehˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, co hkanˍ ve k'oˆ ve le. Shaˍ leuˉ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o kaꞈ, awˬ miˇ ma maˇ heˆ g'aˇ cawˬ ve chaw hk'e leh pa haˉ cawˬ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ leh g'a k'awꞈ chi ve kaꞈ teˇ maˬ yuˬ k'oˆ gaˇ, chi ve kaꞈ teˇ law yuˬ k'oˆ gaˇ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ yaˇ cawˬ laˇ ve pa taw leh, yaˇ maˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ ha k'aˉ jaˇ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ naw hk'aˬ hk'e maˇ luˬ tuˬ maˇ te mehˍ k'oˆ leh, ha lehˬ ha lehˬ chi hk'e te piˇ cawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Cawˇ maˇ cawˇ k'o k'oꞈ e piˇ yoˬ, yaˇ maˇ cawˬ leh, ngaˬ chi teˇ chehˇ mehˍ k'oˆ ve heˆ le, awˬ lawn nyi hk'awꞈ naˆ hk'aˆ nyi nyi k'o, te piˇ jaˇ ve chi pa taw leh, Haˍnaˆ chi nyi ma awˬ hk'aw lo tuꞈ Bon yehˬ lonˉ taˆ e leh bon lawˬ htaˇ kaꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o leh, yaˇ cawˬ awˬ pa Peˍneˍnaˆ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ te piˇ ve a shaꞈ yawˇ ca hkanˍ maˇ g'a. Nyi ma hk'aw tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo leh, shu awˬ ca tawˇ hkawˇ chehˇ ve le, hpu hk'aw k'oˆ ve le, hk'a dehꞈ te g'a nyi. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ceh haꞈ leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ceh a loˍ te piˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ shu aꞈ kehˉ maˇ yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma sha tuˬ maˇ cawˬ. Maˇ ha lehˬ ha naˆ, nyi ma luˬ jaˇ awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ ve a pa taw, fawˉ ve hk'aˬ maˇ ve g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Haˍnaˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e leh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve, yonˍ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Haˍnaˆ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ leh nyi mawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo miˬ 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 te leh yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve mawˬ k'o maˇ k'oˆ k'oˆ leh nyi ma hk'aw ceh k'oˆ k'oˆ chehˇ ve a. Awˬ hk'aw lo chi awˬ mawˬ leh hk'aˬ hk'e le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ taˇ dawˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ k'o, ngaˬ ngaˬ chi beuꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ hk'e le k'o, tzuhˬ taˇ dawˬ k'oˆ ve ceh tzuhˬ k'oˆ ve a pa taw leh yaꞈ nyi hk'aˬ maw maw k'oˆ k'ai tuˬ ce, hk'aˬ maw maw chi beuꞈ leh miˬ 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 le chi hk'e k'ai tuˬ ce le tehꞈ, Eˇliˇ chi awˬ chi hk'e te dawˇ chehˇ ve. Oˇ htaˇ Haˍnaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Ngaˬ tzuhˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ paw jaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ bon Eˇliˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e law k'o, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ hk'aˇ suh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ tehꞈ, awˬ bon Eˇliˇ chi awˬ bon hk'e naꞈ piˇ ve le. Peuˬ aˉ leh, Haˍnaˆ chi kaꞈ yawˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ hto piˇ peuˬ aˉ ve hk'e le, awˬ ceuˬ ma awˬ hk'oˆ lo awˬ bon chi biˇ la piˇ mehˍ, hpehꞈ la piˇ mehˍ k'oˆ leh, teˇ hkawˇ hk'aw leh k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, Haˍnaˆ chi yawˇ ve nyi ma, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ, yawˇ ve taˇ heˍ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve, Peˍneˍnaˆ te piˇ ve a tuꞈ hkanˍ ve chi hk'a peu-eˬ mehˆ leh mehˆ hpfuhˇ sheˍ te leh ha lehˬ ha k'a caˇ tuˬ caˇ ve k'oˆ ve laˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve k'oˆ ve chi taˇ heˍ chi hk'e le ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ uˉ peunˍ naˍ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ uˉ peunˍ naˍ ve neh laˇ, neh laˇ maˇ yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ lawˬ piˇ. Naˇ na shiˍ ve te leh yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ ve meh, nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ k'o G'uiˬsha te laˇ-oˬ ve hk'e le, Haˍnaˆ nyi ha lehˬ ha k'a le caˇ tuˬ caˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ, yawˇ ve awˬ to hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve chi ve chi, Haˍnaˆ ve taˇ heˍ awˬ hk'aw, yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve taˇ heˍ oˇ hk'aw lo ve, caˉ leh k'awꞈ k'ai ve awˬ g'uˇ suhˍ hkawˇ k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le. Haˍnaˆ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ meh ve le. G'uiˬsha yawˇ lawˬ ve hk'e le piˇ laˇ ve pa taw Saˍmo-eˍlaˆ meh ve tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hpu hk'aw ceh te k'oˆ leh, G'uiˬsha piˇ a ve Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ leh Haˍnaˆ chi hk'aˬ hk'e te ve le. Ngaˬ G'uiˬsha geh lawˬ yuˬ a ve pa taw ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo paw puiˉ le geh a ca keu piˇ ve. Oˇ hk'aw lo ca keu piˇ ca hteh piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve prophet, G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve prophet teˇ g'aˇ, Saˍmo-eˍlaˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la ve, Saˍmo-eˍlaˆ hk'awꞈ nawˉ taˍ k'ai ve, nawˉ taˍ k'ai ve meh laˇ, laˇ ve hkawˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ k'ai ve le. Saˍmo-eˍlaˆ hk'a taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ taˇ cawˬ k'ai ve meh. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ tuˬ ve jawˇmawˇ, chaw yaˇ jawˇmawˇ taˇ cawˬ k'ai ve. Saˍmo-eˍlaˆ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ laˬ ve chaw hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ chehˇ ve chaw G'uiˬsha. Chi pa taw G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha chi yawˇ ve k'oˆ ve prophet cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Saˍmo-eˍlaˆ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai la ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ ve chaw jawˇmawˇ cawˬ la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ le, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ k'o jawˇmawˇ Daˍviˆ te leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e te tawˆ la ve. Chi pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ chaw awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve chaw Haˍnaˆ chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Cheuˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve prophet, cheuˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a ve chaw, hk'aˬ hk'e lo laˬ ve le. Awˬ e Haˍnaˆ geh laˬ. G'uiˬsha geh lo tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ yawˇ ve yaꞈ taw tuˬ ve ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ leh yawˇ aˉ hk'aw k'ai leh, awˬ hk'oˆ te cawˇ ve chaw, G'uiˬsha hk'a te te ve hk'e le, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw awˬ hk'oˆ Eˇliˇ geh ca hpehꞈ piˇ, awˬ hk'oˆ Eˇliˇ geh ca hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, yawˇ geh maˇ chehˇ tcuh. Yaꞈ nyi nawˬ hui yehˬ shehˍ ma hk'a hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le ve dawˇ nyi. Nawˬ yaˇ maˇ cawˬ cawˬ ve ma G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ piˇ laˇ ve chaw, oˇ awˬ bon yehˬ hk'aw ca te, oˇ awˬ bon kaˇ shehˉ kaˇ ca chi piˇ. Hk'aˬ ma nyi ma awˬ hk'aw cheꞈ naˍ ve, hk'aˬ ma nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e le, chi ve teˇ pawˆ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ ma k'awꞈ cheꞈ naˍ kaꞈ, yaꞈ piˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e le, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Haˍnaˆ chi yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ pa taw, chi jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve k'awˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ dawˇ paˍ ve k'oˆ leh g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ ma cheꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a cheꞈ naˍ cawˇ ve le. Maˇ cheꞈ naˍ gaˇ le. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ liꞈ hpu-oˬ, maˇ g'uˇ suhˍ chi maˇ k'awꞈ gaˇ yuˬ ceuˬ k'awꞈ pehˇ-oˬ law. Teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ gaˇ k'awꞈ k'oˆ nyi ma naˍ tuˬ hpehꞈ ve yaˇ tehꞈ, nyi ma maˇ naˍ gaˇ. Bon yehˬ k'ai, bon lawˬ-e, maˇ lawˬ gaˇ. Bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ, bon yehˬ k'ai teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ ve teˇ nawˬ hui nehˉ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-a mawˬ k'oˆ laˇ k'o, a g'a ve ceh ceh k'oˆ k'ai k'o g'a k'awꞈ k'oˆ ve maw maw k'ai, maˇ k'oˆ gaˇ hpehꞈ tehꞈ-a ve. Haˍnaˆ ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ a lo lo bon yehˬ hk'aw k'ai tcuh nyi ma maˇ sha-a, a kaꞈ maˇ ha lehˬ ve yaꞈ piˇ ngaˬ nyi ma maˇ naˍ gaˇ hk'aw teh taˍ ve k'oˆ law k'o, chi ve pawˆ lawˇ hpehꞈ maˇ dawˇ law hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Haˍnaˆ chi yawˇ nyi ma hk'aˬ ma naˍ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ pa taw, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve chi ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hk'aw cheuˬ tuˬ awˬ pon caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ hui hkui tcuhˉ k'o hk'aˬ ma te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ le. Hkui tcuhˉ hk'aˬ ma te leh, awˬ daꞈ mawˬ lawˬ lawˬ te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te tuˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ ma cawˇ caˇ-oˬ le. Nyi ma maˇ naˍ gaˇ leh maˇ te laˇ. Nyi ma maˇ luˬ gaˇ leh maˇ te laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ, cawˬ k'aw lo taˆ la leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma maˇ te maˍ laˇ chehˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui awˬ ta k'awꞈ taˆ la tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ tawˆ k'awꞈ taˆ la k'awꞈ teh la tuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ te ve chi ve teˇ hk'ehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ hui ma awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ma ve k'awꞈ tawˆ k'awꞈ la tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ nyi, ngaˬ hui aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e la maw maw k'ai laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hawˉ yehˬ maw maw k'ai laˇ. Ngaˬ hui hawˉ yehˬ maw maw k'ai la k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e Haˍnaˆ hk'e le maˇ cawˇ caˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve Haˍnaˆ hk'e le ngaˬ hui cawˇ caˇ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma cawˬ la tuˬ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chi tuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ cheuˬ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kehˉ teˇ hk'ehꞈ ve taˆ la tuˬ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve. Haˍnaˆ meh ve chaw yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ, yawˇ nyi ma hk'aˬ ma naˍ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve yaˇ paˍ, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ, G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ pa taw, G'uiˬsha yehˇ g'a yaˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma cawˇ caˇ-oˬ le. K'awꞈ kaꞈ awˬ nu ve awˬ ceuˬ, liꞈ henˇ ve, k'awꞈ taˆ taˆ e tuˬ ve, kehˬ tiˉ yaw ga tuˬ ve k'oˆ law k'awꞈ hk'a leh, awˬ hk'oˆ teˇ shehˍ k'awꞈ henˇ ve, awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ ve, liꞈ henˇ awˬ kaꞈ teˇ nyi ve, hk'a biˇ henˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ hkeuꞈ la ve k'awꞈ hpehˇ ve, awˬ yanˇ k'awꞈ henˇ tcuh chehˇ sheˍ. K'awꞈ henˇ peuˬ leh ngaˇ nyi hk'a geh liꞈ henˇ oˇ ve kaꞈ, yaꞈ piˇ hk'awꞈ nyi shiˉ nyi cheu nyi leh, awˬ kaꞈ awˬ nu te piˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ ve hk'awꞈ nyi a kaꞈ k'oˆ awˬ yanˇ k'awꞈ ca leh piˇ sheˍ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ca keu leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ henˇ te. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve law k'o, teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ cawˬ. Teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ cawˬ. Bon hkawˇ hpawˇ ve awˬ ceuˬ, co hkawˇ hpawˇ ve, bon hkawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw kaˬ lo bon hkawˇ ve hk'ai cawˬ ve ceˇ, oˇ kaˬ lo bon hkawˇ ve liꞈ hpu henˇ ve cawˬ ve ceˇ, yaˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ ve chi hk'e cawˬ ve ceˇ, yaˇ ehˉ liꞈ hpu henˇ ve chi hk'e cawˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve yawˇ ca na nyi, yawˇ ca na nyi cawˬ laˬ ve law k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ yawˇ cawˬ k'oˆ ca na nyi ve ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ g'a, ngaˬ hui hk'e k'oˆ yawˇ maˇ k'ai leh cawˬ laˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw ca uiˍ la leh yaˇ nyi Haˍnaˆ ve yaˇ paˍ Saˍmuˍlaˆ hk'e le ngaˬ hui ca hpehꞈ la g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha yehˇ leh teˇ hk'ehꞈ ca taˆ la g'a tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ la g'a. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ nyi maˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ nyi maˇ te ve yoˬ. Chi pa taw leh Haˍnaˆ meh ve yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha geh lo lawˬ g'a ve chi, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw k'awꞈ piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha yehˇ g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw leh g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, co hpawˇ ha hpawˇ maˇ k'oˆ, chi kehˉ uiˍ la g'a tuˬ chaw, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'aˬ ma tuˬ chehˇ le, hk'aˬ ma te chehˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hk'aw uiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ ma g'a tuˬ hkanˍ leh cawˇ caˇ chehˇ ve le. Maˇ te mehˍ. Ngaˬ hui maˇ te, i oˬ ve ca te chaw k'ai, i oˬ yaˇ oˬ ve ca te paˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ paˇ oˬ ve maˇ te le. Te maˇ g'a, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ca na nyi leh, yaˇ liꞈ hpu henˇ ve awˬ ma teˇ ve ca k'oˆ leh, ca k'oˆ piˇ law k'awꞈ k'ai k'ai ve le. Yaˇ lawˬ hpehꞈ ve te maˇ te maˇ shiˍ, k'ai maˇ k'ai maˇ shiˍ ve leh, k'awꞈ k'ai k'ai k'oˆ piˇ k'o, yaˇ k'ai maˇ k'ai maˇ shiˍ maˇ k'awꞈ ca nyi. Oˇ nawˬ yaˇ chi hk'e maˇ te law, hk'e maˇ te law, le chi hk'e k'oˆ piˇ, hk'e k'oˆ piˇ maˇ te law, k'awꞈ shiˍ k'awꞈ k'awꞈ beuꞈ ve teˇ k'o, chi yaˇ teˇ k'awꞈ hk'aiˉ ve k'awꞈ k'oˆ ve, k'oˆ laˇ ve oˇ ve hk'aiˉ ve maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ piˇ leh a, a yeˇ te la tuˬ ve a, pawˆ pawˆ haˉ daꞈ tuˬ ve a k'awꞈ te. k'awꞈ te ve le. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ lo hk'aˬ hk'e te leh bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aˬ hk'e te co hpawˇ a hpawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lo ngaˬ hui a cehˉ teˇ hkeh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ taˆ e g'a tuˬ ve yoˬ. Ca te g'a tuˬ le, nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ chehˇ sheˍ law. Yaꞈ nyi co suh k'ai ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ, a hkaw lawˇ cawˇ. Laꞈ naw cuˇ a leh teˇ g'aˇ ve, nawˬ pa teˇ shehˉ ca la k'o, nawˬ nyi shehˉ maˇ ca k'o chuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve naˍ, a nawˬ pa leh cuˇ a leh, k'oˆ ve yawˇ hk'aˇ le, yawˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o ca ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e kehˉ teˇ hkeh awˬ pa awˬ e chi teˇ ceh hpehꞈ la, awˬ pa awˬ e kehˉ teˇ hkeh k'awꞈ te taˆ e g'a ve maˇ heˆ k'o chuˬ ve maˇ heˆ sheˍ k'o. Yaꞈ nyi co hpawˇ a hpawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ ceh ngaˬ hui hpehꞈ g'a chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hkeh gaˬ la k'o, ngaˬ hui kehˉ teˇ hkeh k'awꞈ taˆ e g'a tuˬ ve chi, G'uiˬsha awˬ pa yawˇ te tuˬ ve chi ngaˬ hui ve awˬ hpehꞈ ve. Haˍnaˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha piˇ a ve chi, G'uiˬsha ve awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ ma cheꞈ naˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha geh ka tiꞈ te ve G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ pa taw, G'uiˬsha hk'aˇ suh ve kanˉ te paˍ kanˉ te maˍ, kanˉ te paˍ chuˬ ve teˇ g'aˇ tawˇ la ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e ceh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e ceh bon hpawˇ shiˉ hpawˇ co hpawˇ a hpawˇ shehˍ k'ai shehˍ k'ai piˇ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ awˬ pa awˬ e bon lawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'ai laˇ. Awˬ e haˉ maˇ k'ai laˇ. Maˇ k'ai k'o yaꞈ piˇ aˉ hk'awꞈ hk'e leh chehˇ a laˇ k'oˆ leh, awˬ hpehꞈ ve awˬ pa awˬ e ceh k'ai co hpawˇ a hpawˇ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ gaˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ca guiˇ tuˇ e ve, ca caˇ e ve, mawˇ vuiˬ e ve gaˬ laˇ k'o, yaˇ maˇ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ, k'awꞈ nyi shiˍ k'ai ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ gu daꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Haˍnaˆ hk'e le, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve kanˉ te paˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve cawˇ caˇ tuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍnaˆ meh ve yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'awꞈ piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'awꞈ te ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ G'uiˬsha awˬ meh k'oˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve le. Yaꞈ nyi nawˬ hui a pa taw leh G'uiˬsha ve k'oˆ ve tuˬ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui a pa taw leh G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw G'uiˬsha shiˍ a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te teˇ hkeh hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, laˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hkui caˇ leh teˇ moˍ chi hkui piˇ taˇ la ve tawˇ hkawˇ lo ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ loꞈ e ve teˇ htaˇ, a meh laˇ baˆ teˇ g'aˇ yeˇ chi ma htaꞈ loꞈ e leh teˇ hkui taˍ sheˍ. hkui ve chaw yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te piˇ ve pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ yaꞈ shehˆ htaꞈ hkui lo la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ caˇ leh dawˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo piˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ leh ngaˬ hui ca ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ hui yuˬ leh, kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ k'oˆ, awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ, venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon chi ma A pehˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ce tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui ga maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to te maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ nawˇ shiˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ hui teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ to te laˇ. Ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ leh ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon ve hpehˇ ve awˬ bon hk'aw piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ shiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh piˇ laˇ taˍ ve kanˇ paˆ, neˇ haiˬ laꞈ sheh hk'aw lo loꞈ e taˍ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˇ shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ piˇ laˇ taˍ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha lehˬ gaˇ la tawˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Yeˍsuˆ loˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ leh awˬ suhˍ taˇ laˇ ve pa taw, bon ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ piˇ lawˬ pa ve chi ma ve yoˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve yoˬ. cawˬ leh maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve laꞈ sheh chi ma te g'a peuˬ ve law k'o, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh dawˬ ve hk'e, nyi ma hk'aw k'oˆ law leh teˇ geh caˇ leh dawˬ ve. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve k'oˆ taˇ ve chaw tuˬ yoˬ.